Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 6433 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, Gambiya diŋolu be dawrande ɲiŋ tembeŋ to. N na waatoolu te kiliŋ ti, bari ali la waatoo be tembe wo tembe to, ŋa ali kontoŋ ali la waatoo la. Ali niŋ ali teeri kanunteelu Lamin Konate, niŋ n na dookuuɲoolu miŋ mu Awa Mane ti aniŋ Adama Fadera. Sibiti wo sibiti, niŋ ɲiŋ waatoo siita talaŋ 2, Gambiya waatoo la, ntolu la jaŋ talaŋ 2, bari Europe la bank fanna koteŋolu, wolu mu talaŋ 3 le ti, tilibuloo. Sibiti wo sibiti niŋ a waatoo siita doroŋ ka naa jaŋ ne koteke ka programoo naati ali ye, ali la programoo miŋ keta Mini Keta. Ka i kusansoŋ n na jeeriɲaalu, n na jeeroo danta daamiŋ, ŋa a yitandi, bari butuŋ a maŋ ke komiŋ wo le mu tooɲaa ti, wo le dammaŋ ne mu tooɲaa ti. M be le danta a la, wo le mu ntolu la jeeriɲaa ti. Banku dookuwo le mu, ɲiŋ kibaaroo wo kibaaroo, a bee be dendiŋ banku dookuwo le la. So, wo le ye a tinna n ka naa jaŋ, niŋ ŋa n taa fo, ŋa ali fanaŋ fo, ali fanaŋ ye ali taa fo. Jumaa le be jirika ke la, wo le mu Gambiya diŋolu ti. Kuwo kumfaatula mu Gambiya diŋolu le taa ti, wo le taa mu muroo ti, wo le taa mu suboo ti. Dawuda Diyaate ye a kuntu jee. Woto, janniŋ m be duŋ na wo programoo kono, baadiŋolu, n si n na kacaalaalu bula, ye ali bisimila ɲiŋ programoo kono, koteke, Mini Keta, ɲiŋ bii sibiti luŋ baa, miŋ keta February karoo a tili 13, 2021. Awa, bisimila. Assalamu alaikum, baadiŋolu, jiibeeraalu be daa wo daa aniŋ lamoyilaalu, ŋa ali kontoŋ, ka ali bisimila n na programoo to kotenke Mini Keta Home News Review. Ka ali bisimila doroŋ, aniŋ ka APS ka i tentu ka i jayi, bari itolu le be moolu la programme sponsor kaŋ. Aniŋ moolu fanaŋ doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko ali lafita programme sponsor la, ali si ali buloo duŋ programme kono, bari dépense jamaa le ka bo programme kunto, puru programme ŋa a samba naŋ ali ye. Ali abaraka baake. Abaraka baake, thank you. Adama? Abaraka baake, ŋa Ala subhanahu wa taala tentu, tentoo be kamari mankutoo la, ŋa warandi niŋ warandiroo be danda siiriŋ na, m be Ala subhanahu wa taala daani la, wo ɲiŋ fanaŋ, ɲiŋ kacaa sa dati niŋ bisimillahi rahmani rahim, ŋa kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, m be Ala subhanahu wa taala daani la, a fele ɲinaŋ fanaŋ dunta watewo saŋo kono, Alamaa na watewo, ŋa duŋ a kono kayira, ŋa banku kayira, ɲiŋ ne mu n na duwaa. Ali abaraka baake. Baadiŋolu, ka ali hakiloo bandi, komi Awa ye a fo ɲaamiŋ. N kanunteolu miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programme koto, wo le mu APS ti. APS duŋ i ye kodokiyo ɲiŋ i ye a sonandi baake le. I ye a sonandi komi i ka i la textoo ke i la moolu ye ɲaamiŋ, i la musoolu, i teroolu niŋ kanunteolu ye ɲaamiŋ. Kodokiyo ɲiŋ i ye a sonandi wo le ɲaama. A be niŋ laamaniyaa, a be niŋ soobeeyaa. Anduŋ i la daa diimaa le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko, they are very competitive in the market. Woto kodokiyolu to, APS be ali jaŋ. Aduŋ niŋ i naata fanaŋ Duga la fanaŋ, niŋ i lafita a kodimaa kii la, itelu faŋ le puru i ye feŋo bee saŋ, bagaasolu bee saŋ. Bari doolu bi jee i si lafi bagaasoo saŋ na, bari a taa niŋ naa siyaata, a kuntuŋ kuntuŋ siyaata. Bari APS ko i ye ali dahandi wo bee la le. Ite ye a fo itelu ye, ite lafita i la moolu ye miŋ soto, i ye a bee taa, i ye a bee waafi, i ye a bee saŋ, i ye a naati i la moolu ye. Aniŋ i la receipt. Niŋ i lafita cash top up la, niŋ i lafita i la mobile fanaŋ credit, i la mobile top up la, ali la baadiŋolu niŋ teroolu niŋ kanunteolu fanaŋ, i ye wo fanaŋ sonandi ali ye baake le. Kuu jamaa bi jee APS, m be a fo la ko jaaraama, m be a fo la ko ali abaraka baake. Woto baadiŋolu, janniŋ m be duŋ na programme kono ŋa kuule. So, si Adama Bora na kibaari taalaa kende baa, miŋ ye a loŋ ko a la kibaaroo ka seneyaa, i ka laakuŋ ke, anduŋ niŋ a ye a fo doroŋ, feŋ te tu la jee miŋ bota la kumpoo to. Adama Bora ye kibaaroolu kuŋ juubee n ɲe, n si naa duŋ wo kibaaroolu kono ŋa i fata fata. Adama. Abaraka baake Lamin, a ka munta m be ŋadaŋ doolu soto kaŋ na fayiroo ɲiŋ bari. Bari m be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko na, a ka munta a be jaŋ ne ŋa juubee wo to n si naa kibaari kuŋ samba naŋ. Tooɲaa lookuŋ kono kibaaroolu meŋ sotota meŋ ye a loŋ ko i siyaata baake le niŋ i ye a juubee. Bari ŋa kibaari kuŋ 11 ne samba naŋ wolu kono, n na baari mutalaa be a juubee la wolu kono. Mennu ye a loŋ ko wolu le kummaa baata, n na Alfaa Baa be wolu juubee la jee, n si naa sede n si wolu kacaa. Foloo, Baaba Dindiŋ Jobaate, a ye a la balaŋo yitandi ko a maŋ Yaya Jammeh yaamari puru ka wo moo kononto kasubuntonkoolu ka i faa bankoo kaŋ jaŋ to. Citizens Alliance fanaŋ, wolu fanaŋ ye mansakundaa yaamari ko i ye tuumiroolu meŋ daa 3 years jotinankoolu kaŋ, i si a bondi kaŋ, ŋa wo bondi Standard Newspaper le. 3 years jotina la executive walla i la alifaalu ye a muta kotenke le bankoo kaŋ jaŋ, m buloo laata wo kaŋ ne. German bankoo ye a yitandi ko kambeŋo sotota i niŋ Gambia mansakundaa teema le puru ka Gambiyankoolu sendi naŋ bankoo kaŋ jaŋ to, ŋa wo bondi Point Newspaper le. IEC, meŋ keta kariti fayi kundaa ti, wolu fanaŋ ye kafoo doo meŋ ye a loŋ ko i be kumandi la Association of No to Illegal Voting, i ye wolu fanaŋ, i ye dandalaa baake ko i be luwantayaa, i be wo le ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ ka moolu yaamari niŋ kariti fayi kuwolu la, i ye tontoŋ ko niŋ i maŋ wo bula i be i samba la kiitiyolu la. M buloo laata wo kaŋ ne. Anduŋ fanaŋ, député doo fanaŋ ye a yitandi ko Barrow niŋ ŋa kariti fayi kotenke, a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo ɲika la, a be a dii la Senegal la, ŋa a bondi Standard Newspaper. Gambia, i ka fo ɲiŋ toonu jamaa la, luŋ wo luŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka taa Senegal bankoo kaŋ, wo fanaŋ m buloo laata a kaŋ ne. Hamat Bah, a ye a yitandi ko Yaya Jammeh niŋ a naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be a fintindi la luwaalu ɲaato ne, walla mbaa a be luwaa tambi la tara ɲaato jaŋ ne. Ŋa wo bondi Standard Newspaper. Député meŋ ye a loŋ ko Sana Jawara, meŋ bi daa kaŋ na dalasi kodoo miliyoŋ 15, a ye a solar project o samba Bansang lepitaanoo to, ŋa a bondi Standard Newspaper. Minista kundaa meŋ be marariŋ jaate kendeyaa kuwo la bankoo kaŋ, i ye i tuumi baake ko i maŋ ka tekkiŋ be kaaɲaŋ be i maŋ a tambandi i niŋ dokitoroolu niŋ dookuulaa koteŋolu teema mennu ye a loŋ ko wolu be minista kundaa ɲiŋ to, ŋa a bondi Voice Newspaper. Laatiri kundaa la alikaalo kuu diyaamoo, saayiŋ be temoo to a diyaamoo, a be KMC la mayor le teema, aniŋ local government minister, m be ɲiŋ temboo meŋ to, ɲoo saboo be wolu le teema, m buloo laata wo fanaŋ kaŋ ne. Ɲiŋ ne mu kibaari kuŋo ti. A baraka baake, Adama, ŋa i tentu, ŋa i jayi, kibaaroolu la kunta seneyaata. Baadiŋolu, woto n si naa duŋ kibaaroolu kuŋo kono. Niŋ i ye a jiibee, Adama, kibaaru kuŋ woorowulanjaŋ aniŋ, n si a fo kibaaru kuŋ wooro aniŋ woorowulanjaŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko, i ko National Assembly member, wo le mu ɲiŋ ti ko dipiteolu le kumata. A ko pour, niŋ Barrow gaɲeta, a ka munta doroŋ, wo niŋ moolu ye kartoo fayi Barrow, a ka munta ko i ye Gambia duŋ Senegal bulu. Aniŋ kibaaru doo ɲiŋ naata, i ye ɲoo soto baake, n lafita ŋa wo tafu ɲoo la, wo le ɲiŋ ti ko Gambia, a tara miŋ siyaata toonoolu ti, ɲewolu to miŋ ye a loŋ ko n bota wolu la ka duŋ Senegal bulu, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. So, kibaaru kuŋ fuloolu ɲiŋ kunseŋo, because i ye ɲoo maa le. N lafita i ye ɲiŋ kibaaroo, i ye ɲiŋ dipiteo la kumoo, kibaaroo ɲanta naa ɲaadii le, ŋa a loŋ a bota naŋ Standard newspaper le bulu. Bari kibaari jumaa, dipite jumaa le ɲiŋ fo, aduŋ a la niŋ daliiloo mu daliiloolu kaŋ. A baraka baake, Honorable Alhaji S Dabo, ɲiŋ weekend tabilaa kono, a be diyaamu kaŋ nuŋ Wuli tindoo kaŋ, tembo meŋ na UDP i la campaign teamo be taamaŋ taamoo ke kaŋ. Standard Newspaper ye a kibaaroo taa, ka a yitandi ko Alhaji S Dabo, a la wo diyaamoo kono jee le, a ye a yitandi ko a be kummaa la baake Gambiyankoolu kana kartoo ɲika ka a dii President Adama Barrow la. Kaatu moo le meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye kartoo ɲika i ye a dii Barrow la, a be Gambia ɲika la, a be a dii la Senegal la. Alhaji S Dabo wo diyaamoo kono a ye santiyeŋolu landi daamiŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko ali la Wuli jamfaŋo moo be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko Senegal soojaroolu dunta a kaŋ jaŋ ne, i ye a buŋ kiidoo la jaŋ, i ye a arrest jaŋ, i ye a samba Senegal, i ye a kiitindi wo to. A ye samputoo santiyeŋo fanaŋ taa dindiŋo la meŋ ye a loŋ ko sanji 16 dindiŋo meŋ ye a loŋ ko Senegalnkoolu ye a muta nuŋ jaŋ, i ye a samba Senegal, a be nuŋ i bulu jee. Aniŋ fanaŋ Senegalnkoolu la soojaroolu la duŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye wo fanaŋ santiyeŋolu fanaŋ taa le. So, a ye a yitandi ko ɲinnu bee mu santiyeŋolu le mennu ye a loŋ ko niŋ ɲinnu tententa ka ke jaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko wolu mu kuulu le meŋ ye a loŋ ko a be a loŋ ko niŋ Senegal saayiŋ semboo soto meŋ diyaata ka a ke jaŋ. So, a la diyaamoo kono a ko niŋ ali ye bankoo ɲika ali ye a dii Adama Barrow la, niŋ a naata kotenke a be ɲiŋ bankoo ɲika la a dii Senegal. The other story ɲiŋ, wo mu ntolu faŋo la story, meŋ ye a loŋ ko n faŋo taata ka taa baadaa la janjaŋo la ka a jiibee kuwolu be baadaa la ɲaameŋ. So wo kono n naata meŋ tara jee, wo le ɲiŋ ti ko n niŋ moo jamaa le diyaamuta. Wo le kono i ye meŋ yitandi n na wo le ɲiŋ ti ko sako musoolu aniŋ baadanoolu mennu be jee. Baadanoolu jamaa ye meŋ kumboo wo le ɲiŋ ti ko Senegal motoolu ka naa Gambia le luŋ wo luŋ, ali la luŋ wo luŋ. Aniŋ niŋ Senegal number plate loolu ka naa, aniŋ Senegalnkoolu le ka tara i kono. I ka ɲewo saŋ Gambiyankoolu bulu, aniŋ i ka ɲewo saŋ baadanoolu bulu, aniŋ i ka a saŋ i bulu foreign currency la. Wala bantala bankoo kodoo i ka a saŋ i bulu wo le la. So wo baadanoolu fanaŋ ka lafi ka a saŋ foreign currency la, because itolu fee ka profit soto wo le to, than ka a waafi Gambiyankoolu ma. So i ye a je ko ɲoye toonu jamaa le luŋ wo luŋ, wo Senegal motoolu meŋ ka naa toonoolu luŋ wo luŋ, i ka wolu le samba Senegal. So, anduŋ fanaŋ, baadanoo doo ye a fo n ye faŋ, a ko n ye currently niŋ i lafita ka wo verify, i taa Senegal la ɲiŋ saatewolu to mennu ye a loŋ ko wolu le be jaŋ maafaŋo na. A ko n ye taa jee wala i taa Senegal la capitaloo kono. I be a tara la ko ɲee koyoo meŋ bee be jee, a bee bota Gambia le. So a ko n ye ko ɲiŋ ye a tinna ɲewo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a dooyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko n ye ɲiŋ ye a tinna ɲewo daa jawuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, because muŋ ne mu, ɲee kendoo bee, aniŋ ɲewo jamaa bee, Senegalnkoolu le ka naa i ye a saŋ sako ɲee koyoo. I niŋ i la moto, i ka moto baa le londi, i ye a saŋ, i ye a samba Senegal. So meaning Senegalnkoolu la, i la too, wo le ka tu jaŋ, wo le ye a tinna ɲewo daa jawuyaata jaŋ. Nte sister, ate ka taa marché to la, ate be a loŋ na kuwolu be jee ɲaameŋ. No, Adama, niŋ i ye a jiibee, ŋa ɲiŋ kibaari kuu fuloo ɲiŋ ŋa kuŋ tafu ɲoo la. Bayiri, ɲiŋ maŋ ke bii foloo ti, a maŋ ke kuu foloo ti, a maŋ ke kuu labaŋ faŋ ti, a daata ke la kuu labaŋ ti. N ye a fo le ko luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, n ka kuulu le je miŋ ka moolu hakiloo bandi ko n na bankoo hani kabi a ka munta ko luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, n ka duŋ Senegal buloo kono. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, m be duŋ kaŋ Senegal buloo kono. Ŋa taamanseere jamaa le fo ɲiŋ bankoo, ɲiŋ plateforme to jaŋ, aniŋ kibaaroo bundaalu jamaa le ye wo fo nuŋ. Anduŋ, a be hani meŋ baake m bota doolu fanaŋ, news review fanaŋ, ŋa fondinkewo doo fanaŋ la, miŋ ye a loŋ ko juvenile le mu, under age. Senegaloolu ye a muta muŋ ne la, ko a be le baa kono a be ɲee deemoolu la. I ye a understand? So, fo i ye a muta, i ye alihaaloo, i naata kuwolu meŋ laa kunna, m bee le ŋa wo decry jaŋ. M bee le ŋa wo kuwo kajafi jaŋ, aduŋ m bee le kuwo ɲiŋ waasi jaŋ. Yoo, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, bii ɲiŋ kibaaroo miŋ fanaŋ be ka a yitandi ko ɲewo, n na ɲewo jamaa bee ka taa Senegal le. Wo fanaŋ mu kuu doo miŋ fanaŋ be hakiloo bandi. So, niŋ dipitoo naata jaŋ a ye ɲiŋ fo, wo fanaŋ a ka munta ko kuu le miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ a daabutaata kuwolu le to, miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu be a jiibee kaŋ ka a je ko i la waasi daalu ko falindiroo ɲanta ke la, kaatu niŋ Senegal be taa kaŋ ɲaameŋ, n na ɲaatonkoolu ka munta ko i maŋ moolu, itelu maŋ ntelu la kumboo ka, i maŋ n na I maŋ n na kumakaŋo moyi, i buka n na kumakaŋo moyi fanaŋ. I maŋ tara moolu ɲaafita kaŋ wo fannaa la. Duŋ n na kuu jamaalu kono jaŋ Senegal, a ka munta ko ntolu la kuwolu maŋ kummaayaa. Niŋ n niŋ Senegal benta kuu wo kuu la, Senegal le taa ka loo, ntolu taa ka boyi. So wo fanaŋ mu kuu le meŋ na, awa ite wo ko, ite kibaaroo ye je ɲaadii le? Wo lem ko, kibaaroo naa ɲaameŋ, n te kumoo ɲiŋ bayi la baake, 'cause niŋ i ye Gambia la situation o juubee right now, niŋ Senegal teema, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ kuu wo kuu naata Gambia niŋ Senegal teema doroŋ, Senegal taa le ka loo. Comme ŋa a moyi, i ko agreement olu be Gambia niŋ Senegal teema ko niŋ moo ye crime ke, i si duŋ noo fo a la bankoo kaŋ, i ye a arrest. Bari n ka Senegal dammaa le je muŋ ye a loŋ ko i ka naa fo Gambia jaŋ, i ka na moolu arrest, i ka i samba, wala i ka i ɲapinkaŋ, i ka i barama. N ka a moyi kibaaroolu to, bari muŋ naata ke wo kuwo to, n buka wo moyi kotenke, wo kuwo ka faa wo le to. Ŋa a je le fanaŋ, i naata jaŋ ne ye timba, ɲiŋ timba tiyolu muŋ ye a loŋ ko wo le keta timba ɲinoo la Casamance, i ye i la motoo jani jaŋ, kuu maŋ ke jee, because i ye i bayindi le i borita, i ye motoo taa jani, anduŋ niŋ i taata timba ɲinoo la, i ka kayiti seneŋolu le samba, anduŋ jooroolu muŋ ɲanta ke la, i ka wo fanaŋ ke le. Ŋa wo bee je jaŋ ne. So, niŋ ɲiŋ député naata wo fo, kumoo ɲiŋ maŋ a bayi baake, ŋa a support le, kaatu muŋ ne keta, kuu jamaa le keta Gambia niŋ Senegal teema, muŋ ye a loŋ ko Senegal le be a taa kaŋ as an advantage. Anduŋ ŋa a je le kuu buka ke wolu kuwo to, because i ka a moyi kibaaroo dammaa to i ye a fo, a kuwo ɲiŋ ye dayi jee, a ko tek. Kuu te fo la a kunna. Wo le ɲiŋ ti ko woto muŋ diyaata Senegal le, i be wo le ke la, bari i ye a je le ko m buka step taa jee, ntolu ka tu daa yeloo dammaa la doroŋ, feŋ wo feŋ keta doroŋ, ntolu ka a accept le. Wo le ye a tinna i ka wo taa as an advantage. Woto ntolu la bankoo maŋ sovereignty soto, woto our sovereignty Senegal le taa mu a ti already. A maŋ ke faŋ be a waafi la i ye le. Ŋa a waafi le fo n pareeta. Itolu le taa mu a ti, because muŋ diyaata i ye ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka wo le ke jaŋ. Comme i ye a fo ɲaameŋ wo Juvenile fanaŋ, the same thing wo le keta. Ŋa wo kuwo diyaamu jaŋ ne, m maŋ a loŋ wo case fo naata laa ɲaadii, because m maŋ a moyi kotenke. Kuu jamaa le keta, ɲiŋ naata ɲiŋ ɲeelu fanaŋ la fannaa la. Ŋa mansakundaa blame le, ŋa n na baana baanoolu fanaŋ blame. Because i kana feŋo taa i ye a waafi moolu ma, i faŋo la bankoo diŋolu bi jaŋ, muŋ ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ soto kaŋ. Bari saayiŋ niŋ i naata a juubee, niŋ wo baa deemalaalu bee keta Senegal le ti duŋ. Niŋ Senegal le faŋo marariŋ wo baa le, itolu le ka kuluŋo taa, i ka taa baa kono, i ka ɲee samba naŋ. I ye a taa waafi la i la moolu ma, i be a waafi la i la moolu ma le, muŋ ye itolu ɲaa sii, i be wo le ke la. Niŋ i ye a waafi i la moolu ma, i ye wo kodoo cika, i ye a muru koteŋ, i ye a samba i la bankoo kaŋ. Youth jelu le bi jaŋ, muŋ ye a loŋ ko i si kuluŋo dii noo le, i ye bula ɲiŋ baa kono, i ye baa dookuu. Bari Senegal le faariŋ baa kono. So ŋa expect le ko, i be a waafi la i mooɲoo Senegal le ma, i te a waafi la Gambianoo ma, n te kuu noo la jee, i be faariŋ n na baa le kono. Itolu le bi jaŋ. A juubee niŋ banna saloo siita, Senegal le taata saloo la, n ka ɲee le soto. Niŋ i taata marsee kono bii, ɲee, i ka ɲee kiliŋ kiliŋ waafi le, m maŋ marsee loŋ, bari i ka marsee kono, i ka ɲee koyoo, i ka a kiliŋ kiliŋ waafi le. I be a fo la doolu 75, doolu be a fo la 150, doolu be a fo la 200. Ɲee be seeriŋ, caaloo i ka wo le soto 25, i ye a saŋ mesemaa naani wala luulu, i ko i ye 25. So a ka munta ɲee koyoo moolu te a domo la. So Gambia la sovereignty, obvious, a maŋ ke i be a waafi la, a waafita le already. A baraka baake, awa, niŋ i naata a juubee, Awa niŋ Adama, ɲiŋ kuwo fota muŋ to le, wo le mu politikoo le kono, a be, n si a fo ko niŋ ko mu rali dulaa le, i be diyaamu kaŋ bankoo diŋolu le. So, nte ŋa a miira ko ntelu la politikoo ɲanta loo la ɲiŋ siifaa le kaŋ. Miŋ ne Gambia diŋolu ye sulata kuwolu miŋ loŋ na, aniŋ muŋ ne ye Gambia diŋolu la bataa daa ti bii. Gambia diŋolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na, anduŋ n ka a je ko ŋa muŋ solution soto, partiyoo le muŋ solution soto, wo le mu le, i ye muŋ feere le soto pour ka wolu bataa daalu ke maafaŋ, comme ka kuntu i ɲaato, ka n na problemolu taa ka i jaara. You understand? So, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko bii Gambia diŋolu ɲanta ɲiŋ ne moo la, bari Gambia diŋolu, ndeysaan, a be alifaa warariŋ baake, kumoolu miŋ, feŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu suula bii, i be n hakkiloolu bondi ke i kaŋ ne, i be n ɲaa le bondi ke i kaŋ, i be n koo dii ke i kaŋ, i ka jumaa le, muŋ ne be naa ke i kaŋ, n dammaa le be ɲoo jiibee kaŋ, n dammaa le be naa ɲoo, n dammaa le be wocoo wocoo kaŋ ɲoo kaŋ. Wo maŋ ke ntolu la problème, ntolu dammaa la teemoo, a maŋ ɲaŋ na ke la ntolu bulu problème, ɲanta ɲaa loo la jumaa le kaŋ, minnu be ɲaato, ŋa karafoo dii mennu la, i be a taamandi kaŋ kuŋ ke le baŋ, hani. Kuwo miŋ ye a loŋ ko sovereign matter, sovereign issue. Wo bankoo be looriŋ wo le kaŋ, wo le mu bankoo la fondement. Niŋ wo jiijaata doroŋ, feŋ buka bankoo diŋolu ke sawoo ti. Feŋ feŋ niŋ a be ke kaŋ bankoo kaŋ, bankoo diŋolu be ke sawoo soto. So, this ɲiŋ kummaata baake le, ka bo n na baalu kono, a ye n hakkiloo bondi ko Senegal be kuwo miŋ na. Bari ntelu te haaɲi la ŋa wo ke Senegal la jiyo le kono. Kaatu muŋ ne keta, dindiŋ dindiŋ wo le ɲiŋ ke, bari hani kabii, he paid dearly for it. Kuu maŋ bo jee. Sako mukallafoo. I ye a miira i be muŋ ne ke la. Niŋ i si wo ke dee naa noo la. Niŋ i te wo ke, aduŋ itelu be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ ntolu la baalu kono, muŋ ne ka ke? So ntolu fanaŋ na kuu soto feŋo bee, niŋ wo naata jiibee, n na soto feŋ jamaa bi jee bii, jamaa bi jee, marché to musoo le call fo moolu le. Ka a fo ko, hani bii business be business le, i ka taa Senegal le feŋolu saŋ, i ye naa i ye a waafi Gambia bankoo kaŋ. N na domoroo jamaa bee faŋ, a bee ka bo naŋ Senegal. N na kuraŋo jamaa bi jee, a bee ka bo naŋ Senegal. N na internetoo fanaŋ jamaa bi jee, a bee be Senegal. Wo le ye a tinna n ko Senegal, ɲiŋ ne kummaayaata, Gambia diŋo bee ye a loŋ ko n na sovereignty, wo le ɲiŋ de ko n na fansotoo niŋ n na demfannoo niŋ n na independent, n be a lose kaŋ ne le, a be bo kaŋ moolu buloo kono le. N be n faŋ duŋ kaŋ Senegal bulu. N si a fo ko n maŋ tara n faŋ duŋ kaŋ Senegal bulu, but mafia le lafita ka n duŋ Senegal bulu. Aduŋ ɲiŋ keloo meeta le. Ɲiŋ maŋ ke bii kuu kele ti. Woto Gambia diŋolu ɲanta ka inform le, to make informed decision, election o fele a ka naa. Nte be wo le la kumakaŋ ko. So, niŋ i naata a juubee, okay, go ahead. Janniŋ i be saŋo na, sorry, about the 50 issue ɲiŋ, n lafita ka feŋ ne fenke jee, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i naata ka fisheries regulation o juubee 2013, i ye meŋ amend nuŋ. I ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko Director of Fisheries naata dookuwo le mu ka a je ko ka Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ka a je ko n na ɲeo meŋ ka muta n na baa kono, ka make sure at least 95% a bee ka waafi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. And a be wo regulation o fanaŋ kono, ka a je ko Director of Fisheries la dookuwo le mu, ka a je ko ka Gambian youth should empower into the fishing sector. Wo le ye a ke ne niŋ i hakiloo be a kaŋ nuŋ, waati soto nuŋ around 2013, 14, Yaya Jammeh ye kuluunu saŋ nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, kuluunu mennu ye a loŋ ko a bari a diiɲaa le keta problem o ti. Because of biriŋ i ye regulation o ɲiŋ naati rek, there is no way government should support our youth into the fishing sector. So biriŋ i ye wo kuluunu saŋ, i ye a bad, i ye a nice, i ye a ke a diyaata i ye ɲaameŋ. But saayiŋ biriŋ a bota, n naata muŋ ne je kotenke? So meŋ be jaŋ wo le ɲiŋ ti ko institutional lapses le be jaŋ, Ministry of Fisheries lapses be wo le to. Because Director of Fisheries la dookuwo meŋ ti ka fishing sector ɲiŋ ka a je ko ka Gambianize, ka make sure ka support, a maŋ tara keriŋ. So niŋ a ye a tara Director of Fisheries a ye Gambian youth should empower, Gambian youths are into the sector. Ŋa a miira ko janniŋ Senegal be jee dominate la, m maŋ a fo i tarata jee de, but ntolu fanaŋ will have a good number of Gambians there. But Gambian jelu le bi taa baa kono meŋ ye a loŋ ko a pareeta ka taa bari a maŋ kuluŋ soto? Saayiŋ niŋ a lafita la a bi taa Senegalinkoolu le dookuwo la meŋ diyaata i ye, i ye a joo wo la. So in other countries in West Africa here, i la fishing sector ka i la youths olu empower le, i ye trawler saŋ i ye a dii i la. I be a je la ɲiŋ Chinese trawler be bo la n na baa kono le. We have to empower our youth. Niŋ i taata Kafountine, wo survey le fanaŋ keta, niŋ i taata Kafountine, Gambian fondinkelu le be faariŋ baa kono jee tep Senegal jaŋ Kafountine. Gambia fondinkelu, because muŋ ne mu, i bula bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i ko i be a ke la jaŋ, situation o ɲiŋ be ɲaameŋ, ka tara dookuwo ke kaŋ Senegal le ka i muta ɲaameŋ, dooyaa le ka tara i ye jee baake. Which number of Gambian youths are working in the fishing sector in Kafountine? Wo investigation o be keriŋ, a maŋ baŋ, I can tell you that. So through that, i ɲanta ka a loŋ wo la, a maŋ ke ko Gambian youths maŋ pare to venture into the system. Bari muŋ ne mu, bankoo kaŋ system o ɲiŋ be ɲaameŋ, wo le is not favorable. So meŋ mu wo le ɲiŋ ti ko Director of Fisheries, ŋa a miira Lamin Dabo le be jee. But the man and his minister and the permanent secretary, then Dr. Banja, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ detention o kono, hani kabi a la files olu maŋ baŋ noo. So these people are not working to the expectation. Ɲiŋ ne mu fisheries la problem o bee. Because itolu le Director of Fisheries la dookuwo le mu ka a je ko ka Gambian vendor empower, meŋ be fishing sector kono, ka a je ko n na ɲee kana taa waafi Senegal. But ɲiŋ bee maŋ tara ke kaŋ. So Director of Fisheries la dookuwo is almost dormant here. A baraka baake, bayiri n be review la, niŋ i naata a juubee kaŋ, nte fanaŋ, n be another flip side juubee la, wo le ɲiŋ ti ko m maŋ Senegal blame. M maŋ Senegal blame at all, because muŋ ne keta, bankoo wo bankoo, i ka lafi le i la bankoo diŋolu ye i la suula kuwolu soto. Niŋ i lafita, you know, products la, i ye products olu, i ye a try, i ye a dii i la, i lafita service la, a service kendemaa. Anduŋ i si a soto daa wo daa, a daa diimaa la. You understand? Anduŋ bankoo wo bankoo, bankoo diŋolu la interest, i ka naa ka wo la. Niŋ ite la bankoo la, moolu minnu ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu meŋ bula bankoo la interest nooma. Wo maŋ ke ko banku doo te bula la i la bankoo diŋolu la interest nooma de. Senegal be miŋ ke kaŋ, i be wo le ɲanta wo le ke la. Senegal be miŋ ke la, masakundaa be miŋ ke kaŋ, ɲanta wo le ko. Ka a je kuu wo kuu, i la bankoolu be i la bankoo lafita miŋ na wo ye ke. So a to Gambia le bulu, fo i be soŋ na, fo i te soŋ na. Niŋ Gambia ye a daa diimaa dii i la, of course, Senegal will continue to do what they want. Yaa loŋ, bankoo wo bankoo, i ka jealous, i ka critical le, and people, i ka interest, comme ko self interest loŋ. Yaa, bankoo wo bankoo, niŋ i naata a je, you know, fannaa doolu juubee, you know, international politics doo bi jee, i ka meŋ realist. Wolu maŋ feŋ je niŋ a maŋ ke i la bankoo la interest. And they will do anything to secure that interest. So Senegal be miŋ ke kaŋ teŋ, i be a ke kaŋ ne i la bankoo diŋolu le. You understand? Whether you agree with the method or not, but itelu la maximum ka a je ko even in the neighboring countries, i si muŋ ne milk noo ntolu bulu, i si muŋ ne exploit noo ntolu bulu, ka a dii i la bankoo diŋolu la. So niŋ ntelu la bankoo ɲaatonkoolu maŋ wo vision soto, maŋ wo foresight soto, Woto a maŋ ke Senegal la problem, nte la jeeri ɲaa ɲiŋ doo, on the flip side. So, ɲanta miŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, this is a matter for Gambians to reflect and see ko ŋa minnu bula dookuwo la, i be a ke kaŋ ne in our interest, in our name le baŋ, fo i maŋ tara ke kaŋ. So, kuwo ɲiŋ, muroo tuta Gambia diŋolu le bulu, suboo fanaŋ tuta Gambia diŋolu le bulu. Ŋa tenteŋ ŋa naa doo fanaŋ jiibee. I naata jiibee fanaŋ, ate kuu kiliŋ fanaŋ kono, i naata je politikoo kono, a maakaŋ siyaata baake, tumoo meŋ na moolu ka open invitation dii foreigner la, n na bankoo kaŋ, ka a fo ko ali naa, ali ye ali daa bula n na kartoo kono. Kartoo dunta doroŋ politikoo kono, bankoo diŋolu ye ɲoo kafu ɲoo ma, i ko, n na mansakundaalu ɲanta ka ɲiŋ ne siifaalu taa ka wolu condemn. Ka je ko banku, karti fawo mu banku diŋolu le taa ti. Moo luntaŋ maŋ right soto ka interfere with that. Luntaŋ maŋ hakoo soto ka daa duŋ wo karti fawo to. Bankoo diŋolu ye a waasi le, ye a waasi, ye a waasi, kuma buka fo jee, m buka a kuwo moyi, i ye a kuwo condemn le, IEC be a kuwo condemn le, m ka je ko naŋ dulaalu to, even the députéolu fanaŋ pour ka a kuwo samba ka jiibee, ɲanta muŋ ne ke la ɲiŋ kuwo to, ka dookuwo laa jee. So, bankoo diŋolu are now trying to fill the vacuum. M maŋ a fo ko i lafita ko luwaa taa la i buloo kono, but vigilantism. Banku diŋ wo banku diŋ ye ɲantoo le soto, ko niŋ i ye feŋ je a be ke la bankoo kaŋ, you can report it to the nearest police, but also you have right to citizens arrest. Ŋa wo fo jaŋ ne, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. If doing things within the limits of your law, within the limits of the powers that are vested in you. Komi bankoo diŋo le mu, bankoo constitution miŋ dii i la. Saayiŋ, kibaaroolu naata, kibaaroo fele ko IEC, you know, be dandarilaa ke kaŋ, ko moolu miŋ ye a loŋ ko i lafita ka moolu kalamutandi about illegal, you know, voting. I ko i be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be luwaa tiɲaa kaŋ. Wo kibaaroo naata ɲaadii le, aduŋ muŋ ne ye a tinna i be luwaa tiɲaa kaŋ? Adama. Yes, IEC la press release o ye meŋ bondi, ye meŋ indicate, ye wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ operation no to illegal voting. I ko two things le be jee, IEC la ground be laariŋ meŋ kaŋ. I ko first, wo le mu i ko i be i la logo le use kaŋ. Fulanjaŋ, i ko IEC le mandate soto pour ka Gambiankoolu sensitize when it come to election matters. And then i ye provision o naati in the constitution meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko IEC le mandate soto ka Gambiankoolu sensitize, and if they want also, they can partner with any other group i niŋ meŋ se dookuwo ke noo. But fine, we have no problem with that. Biriŋ wo keta, nte biriŋ ŋa press release o ɲiŋ soto, ŋa operation no to illegal voting fanaŋ wara daaboo kumandi jaŋ ne kibaaroo to. Bari Umar ye meŋ fo n ɲe wo le ɲiŋ ti ko, what a coincidence. A ko duu saanoo few days back, janniŋ IEC ka i la press release o bondi, wo le loota ko, niŋ IEC maŋ kuu taamandi ɲiŋ kuwo to, ka a fo ko ɲinnu be na is illegal, a maŋ ɲaŋ na ke la. Ate duu saanoo be ɲinnu, itolu be a make sure le itolu NPP a ye stop bankoo kaŋ jaŋ, because ɲinnu maŋ wo right soto pour ka taa ka futa moolu ma ka a fo i ye ko mennu maŋ ke bantarankoolu ti pour ka kartoo fayi jaŋ. And then a ko de itolu ka taa alkaaloo niŋ seefoolu le, and then a ko most of those alkaaloo niŋ seefoolu, almost all of them futata mennu ma, they all acknowledge them and i bee, i niŋ i kataata meŋ na i ye a fahaamu le ko ɲiŋ bankoo ntolu le taa mu, m maŋ ɲaŋ ka soŋ foreigner daa ye tara jee. Nte ŋa a miira, nte ŋa a fo Umar ye jaŋ ne, n ko a ye ko, bari fo i maŋ a miira ko, ali maŋ ɲantoo soto luwaa to pour ka Wandi logo kata niŋ a ye a tara logo le be m bulu. A ye logo meŋ kii n ɲe, aniŋ IEC la logo, i mulunta ɲaa doroŋ, bari fatanfansoolu be i bala le. Because doo itolu taa Gambia flag o be jee le, aniŋ fanaŋ i la color le differences soto at a point, and then fanaŋ logo some differences be jee le. Bari i ye some similarities fanaŋ soto le. Bari wo bee niŋ i naata ka a jiibee, i ko itolu niŋ IEC pareeta, niŋ a ye a tara IEC looloo laata ko i la logo le mu, i ko i be wo drop down na. I be other group, other logo ɲiŋ prepare. Fine. Nte la point be daameŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ɲinnu ye i munafaŋ IEC la logo la, aniŋ luwaa le maŋ taa, i maŋ ɲaŋ na a ke la. That's right. Luwaa taama le. Outright. Bari ka a fo ko i maŋ ɲaŋ ka sensitization o ke bankoo kaŋ jaŋ, luwaa ye ɲantoo dii IEC la. But if civil society organization bankoo kaŋ jaŋ fanaŋ, wolu fanaŋ luwaa ye semboo dii wolu fanaŋ ye loo, and i ye moolu fanaŋ kalamutandi i la ɲantoo la bankoo kaŋ jaŋ. So ŋa a miira, IEC, one thing i ɲanta ka wo fahaamu le. No to illegal voting. IEC supposed to be the right people to champion that. So niŋ itolu maŋ wo champion, i ye moo wo moo je a tambita wo ɲaato, ŋa a miira IEC ɲanta ɲinnu kumandi la le, janniŋ i be terendi la teŋ faŋ, ka a fo i be i samba la kiitiroo waraŋ i be i suu la, i ye i kumandi, i niŋ i ye kacaa logo issue, niŋ a tara wo dammaa le, there is no other hidden agenda. I ye i kumandi, waraŋ i ye safee ka i warn. Ka a fo i ye ko ali be n na logo le use kaŋ, because ŋa a loŋ even in business, niŋ i ye moo la name faŋo dammaa use, at that moment he's a dormant partner. So niŋ wo keta doroŋ, niŋ a ye claim ko a la share, i ɲanta ka a dii a la. So saayiŋ niŋ a tara a be wo ɲaama, IEC ŋa a miira, i ɲanta ka ɲinnu safee le. Ka a yitandi i la ko ali be logo meŋ use kaŋ de, tooɲaa, there are some similarities, but ntolu ŋa meŋ na logo le mu, ali a drop. They warn, i ye i warn, niŋ ali maŋ a drop, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Because i maŋ wo indicate i la press release o kono. And secondly, because i ko i niŋ dulaalu si partner noo puru ka Gambiyankoolu kalamutandi i la right la meŋ be sujuriŋ voters kuwo ɲiŋ na. I si a fo noo niŋ ali lafita niŋ ali si partner i ye scrutinize, waraŋ n lafita puru ka ali scrutinize, ŋa ali jiibe ali la body mu ɲaadii le, fo political bala kono fo koteŋ ne mu, niŋ wo nte, niŋ ŋa a loŋ ko ali genuine nte, n na ali deŋ. Niŋ sensitization, because they supposed to do that. So niŋ wo bee bota jee, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, when it come to my own personal view, nte ŋa a miira ko is something that is long overdue. Because ŋa i daŋ NPP la beŋ dulaalu to jaŋ. Because nte la programme de maŋ ka fo daŋ ko n ka NPP yaamari le, a leader haa foreigner call, because nte ŋa a je wolu le la beŋ dulaalu. Ŋa a je President Barrow la beŋ dulaa to foreigner naata jee, musoolu. A maŋ daŋ wo to, ŋa a je meŋ fanaŋ bota ɲiŋ, meŋ lafita bankoo mara la, a fanaŋ ka a faŋ tindi NPP la. So then, ŋa wolu bee je jaŋ ne. So niŋ wo keta, ntolu ŋa a miira kabiriŋ waatoo le IEC ɲanta ka statement o bondi. Ka a yitandi political party la ko, ali ali faŋ jamfandi foreigner la, ali foreigner ye i faŋ jamfandi Gambia la political la, but IEC never made any statement of that kind. A maŋ ke foloo. So niŋ wo keta moolu ye a je ko IEC be daameŋ, itolu be siinoo kaŋ ne foloo. Kaatuŋ i ɲanta kundiŋ na waatoo meŋ na, wo be daŋ kaŋ ne. So moolu ye a je Gambiyankoolu, concerned Gambians, ko a kummaayaata puru ŋa wuli, ŋa futa ɲoo ma, ŋa ɲoo kalamutandi janniŋ foreigner be n na bankoo mara la. Kaatuŋ a fele jaŋ Ousmane Dabo fele, a be naŋ, Kamara fele, a be naŋ n na bankoo mara la. So ŋa a miira ɲiŋ is a very good move. IEC supposed to, i ɲanta ka ɲiŋ moolu, i ɲanta ka i sembentuyaa le, i ye tara i fee, i niŋ i ye taa, ka a je ko ka ɲiŋ Gambiyankoolu sensitize. But another, Gambiyankoolu si i ceeku baake foreigner to. All the political parties, ali ŋa n ceeku foreigner to. Ousmane Kamara bota meŋ ke kaŋ, ŋa a je le de domandiŋ, a be ɲiŋ bankoo dundi la ɲoo la. Yeah, baraka baake. Niŋ a ye a tara ko kuwolu be wo le ɲaama, tooɲaa tooɲaa, minnu ye a loŋ ko i be kuwo ɲiŋ kooma, i ɲanta i hakkiloo tu la baake le, i ka be muŋ logo le siifaa le use la. Niŋ i be logo use la, aniŋ IEC la logo maŋ ɲaŋ na ka ke kiliŋ ti. Because wo fanaŋ security implication le naata na katti faa wo la kuwolu kono. IEC la logo, it should be distinct, it should be unique. Moo maŋ ɲaŋ na ka wo use because ite maŋ sembe soto, dipiteolu maŋ sembe dii i la, luwaa maŋ sembe dii i la, to act on behalf of IEC. IEC le faŋ dammaŋ ne be diyaamu. That's why ko they are independent. I niŋ moo maŋ ɲoo soto. So niŋ wolu be doo logo taa la, a ɲanta ke la logo ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ IEC la logo maŋ ɲoo soto. They have to be clearly, they have to guard themselves. Legally, it's not allowed. But also, ka i faŋ kafu ɲoo ma ka bankoo diŋolu karandi. Wo moo maŋ ɲaŋ na, you know, a depend be muŋ ne fo kaŋ moolu ti. Bari ka a fo moolu ye ko i si i hakkiloo tu, banku diŋyaa ye miŋ dii i la, hakkoo miŋ dii i la, i ye wo fo i ye, i la hakkoo i ye wo loŋ. Banku diŋo bee la ɲantoo le wo ti. Aduŋ moo maŋ ɲaŋ na moo stop la wo la. Aduŋ moo maŋ right soto fanaŋ ka moo stop. Mandinkoolu ka a fo niŋ i ko, i ka mane ko, i ka a fo ɲaadii le, niŋ i ko sunkaŋ ɲaadii, i si a fo nete tuwo. Niŋ i ko, niŋ i si ɲinoo fo, bari i si nete tuwo fanaŋ fo. I ka wo le fo. So, m be miŋ je ka wo le ɲaadii ko, niŋ NPP-nkoolu, ko i be kuu le be i lafita ka wo counter. Wo de fanaŋ si i hakkiloo tu i be muŋ ne fo la i la meeting dulaalu to. They cannot be giving open invitation to foreigners ka duŋ politikoo kono, Gambia diŋ ɲaa be a la, m be a kuwo kumboo kaŋ, polisoolu maŋ tara kuwo muta kaŋ meŋ fee baake, m maŋ a fo ko i maŋ tara muta kaŋ, bari i ɲanta miŋ ke la, i ɲanta futandi la daamiŋ, ɲiŋ ɲanta ke la kuu le miŋ ye a loŋ ko hani immigration dulaalu to, president ka siifaalu ka ke, ka kacaa kibaari taalaalu ye, ka a je ko i be kuwo bee le ke kaŋ, ka a je ko bankoo diŋolu la kayitoo, bankoo diŋolu la taamoo, niŋ miŋ ye a loŋ ko, you know, i maŋ tara wo siifaa ke kaŋ, i ye jamfa wo siifaa la. Bari bankoo diŋolu be miŋ ke kaŋ teŋ, please, ali a try be kuu wo kuu ke la aniŋ luwaa ye taa. Ali ali faŋ sansaŋ. Niŋ moo be i bayindi kaŋ, i fanaŋ ye i faŋ sansaŋ. I kana soŋ i ye duŋ problème kono. Awa, ite ye kuwo je ɲaadii? Okay, uncle. Gambia is a sad nation, 'cause niŋ i ye a je ŋa wo fo, IEC niŋ moo maŋ ɲaŋ na logo siifaa soto, siko i ka similar, different, slight different thing soto. A maŋ ɲaŋ na ke la faŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti muŋ ye a loŋ ko a ɲanta soto la le. I maŋ ɲaŋ na kiliŋ na faŋ, siko i ka different dindiŋ soto, wo is a threat. Nte, the way IEC is going right now about this whole election issue, I have trust issues with them. Fo niŋ a ye a tara i ye i la system o ye a change le. Bari niŋ wo nte, nte right now, I have trust issues with IEC. Aduŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, Gambia, niŋ i ko foreigner lo. Foreigner la kuwo faŋo buka nte dewu baake. Muŋ na kuwolu ka n dewu baake, wo le alkaaloolu ti, aniŋ immigration officers olu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka kayitoolu dii foreigners olu la. 'Cause niŋ i ye a jiibee Gambia la politikoo kono, almost all alkaaloolu are loyal to the president. Niŋ i ye a jiibee immigration officers olu, n te wolu taa fo noo la baake, bari things start from the alkaaloolu, miŋ ye a loŋ ko i ka kayitoo dii, wolu le ka kayitoo dii, i ye taa jee i ye kayitoo issue i ye a dii i la. Saayiŋ niŋ i naata a jiibee, in a context that all the alkaaloolu, m maŋ a fo itolu bee ka president o support le, but in a context that miŋ ye a loŋ ko itolu bee ka wo le support. Saayiŋ, ŋa a je le, komi Adama ye a fo ɲaamiŋ president o la meeting o to, i ka a fo foreigners olu ye ko, i maŋ a fo foreigners o faŋ, i ko moo wo moo ye a loŋ ko i mu Gambia diŋo le ti, i be bankoo ye banta la, i ye naa i ye kartoo fayi. Anduŋ alkaalo ko a maŋ taa kayitoo dii la le jaŋ, m be kuu taamandi la a kuwo to le. Wo mu threat le ti faŋ number one. Ka moolu threaten wo la. Senegal le kumandi jee le faŋ, because moolu loota saame le, a ko, mennu be Makka Kolibantaŋ, mennu be wo dulaalu to, a ye kumandi naŋ, moolu ye wo fo jee le. Exactly. So, wo mu threat le ti. Anduŋ fanaŋ, na alkaalo, a maŋ mee faŋ ŋa a je, Talib la issue galo wo bi naa la ne. A maŋ mee ŋa a je Talib ye meeting kumandi, a ka a fo all alkaaloolu should be apolitical. Wo le ɲiŋ ti ko i maŋ ɲaŋ na i daa ke la politikoo la kuwo kono. Because muŋ ne keta, itolu be place role baa le play kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Any foreigner muŋ ye access soto bankoo kaŋ, a ka start alkaaloo yaa before a be taa immigration officers olu yaa. 'Cause itelu ka kayitoo dii le, i ka muŋ yitandi wolu la. So, a ka muta niŋ ite ye wo kayitoo recommend, a be koleyaa la wondoŋolu buloo kono le puru wolu ye a jindi. Woto na alkaaloolu should be apolitical. Politikoo kono, Gambia is a sad nation. Gambianolu faŋo politikoo faŋo loŋ in general. Wo le naŋ ko public office niŋ moo be a serve la, a ɲanta a loŋ na le muŋ ye a tii wo palaasoo kono. A ɲanta a loŋ na a mu banku diŋo le ti. Anduŋ a ɲanta dookuwo muŋ ke la wo palaasoo to, a ɲanta wo loŋ na le. Seefoolu wo, alkaaloolu, we can see them, president ye occasion soto. I ka i je landi ɲoo bala le, showing allegiance to the president, which should not be done. Hani a tara i be a support la le, bari a ɲanta ke la in a side way, muŋ ye a loŋ ko moolu te a loŋ na, because muŋ ne keta bankoo la crucial determine, atolu le ka a determine. Woto moo muŋ ye a loŋ ko be ɲiŋ public office to, hani ministerlu, muŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne ko i be president la agenda support la le. But there are some of the things muŋ ye a loŋ ko niŋ a be ke la in the cabinet, muŋ ye a loŋ ko aniŋ banku diŋolu la kuwo maŋ taa, i ɲanta against la le. Bari itolu ka a miira ko moo wo moo ye a loŋ ko i ye ke wo office, wala president le ke wo office doroŋ, ite ɲanta i la allegiance la president dammaa la, aniŋ i ɲanta wo dammaa le support la. Woto IEC la kuwo ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko, because immigration officer la kuwo bi jee le, alkaaloo la kuwo bi jee le, aniŋ IEC faŋo bi jee le. Itolu ɲiŋ moolu le be dookuwo ɲiŋ kono, because kayitoo ka bo alkaaloo le buloo kono, aniŋ i la kuwo ye n sila baake le, because occasion jamaa bi jee, i ka i je le, i be siiriŋ, i be i la haftaanoo duŋ, i ye kaŋo londi. Anduŋ i ka diyaamu president faŋo la beŋo faŋo to le, showing ko itolu ka wo le faŋo support, which is very sad, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. So, woto Gambia la kuwo is very sad, anduŋ m be alkaaloolu daani la baa, baa, baake aniŋ immigration officer muŋ ye a loŋ ko itolu be marariŋ moolu la kayitoo la, kayitoo muŋ ye a loŋ ko i be wo le samba la, a yitandi IEC la ko ntolu mu bankoo diŋolu ti, n naata ka kartee fayi. I ye moolu maakoyi moolu la kartee kuwo to. Moo kana i threaten, niŋ moo ye i threaten bii, niŋ i fintita bii, Gambia be ɲaamiŋ, niŋ i fintita ko moolu ye n threaten, a ko kayitoo dii n na by force. Wallahi, moolu be i support la le, anduŋ m be i empower la le. Woto alkaaloolu m be i daani la, i kana moolu la kayitoolu dii foreigner la, komiŋ ka a fo ko i ye kodoolu dii n na wala i ye n threaten ne, hani. TRRC be keeriŋ ne, muŋ ye a loŋ ko m be a fo kaŋ never again. Woto a kana muru naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke, muŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la ɲantoo i be a waafi la foreigner ma le. Niŋ i ka deŋ ka na election o decide, muŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. A baraka baake, Awa, i la diyaamoolu beteyaata baake. Awa, m be ŋa wo le moyi jaŋ, aduŋ, I'm glad that i ye ɲiŋ kuwo naati jee ko never again. Tumoo meŋ na Barrow le loota jaŋ, a ko seefoolu, alikaaloolu, i daa maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono. Saayiŋ niŋ Barrow kiliŋo muruta naŋ koteke, a be wolu dundi kaŋ politikoo kono. Aduŋ fo a ye ke concerned fo Major Ahmed Bensouda ko alikaaloolu maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono. Woto mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko president miŋ fo, ate le kiliŋ muruta koteke a ye a baayi. Ate le kiliŋ muruta koteke a ye wo laahidoo tiɲaa moolu ye. So, ɲiŋ never again, m bee be a moyi kaŋ ne. TRRC. Woto saayiŋ niŋ n futata TRRC la kuwolu to, hakkilibulandoolu to. Ŋa quickly ŋa wo to maa ŋa naa line o yele. Wo le ɲiŋ ti ko Babanding Jobarteh. I ka meŋ Lamin Jobarteh. Wo le mu Yaya Jammeh la Justice Minister ti nuŋ, a ye dookuwo ke nuŋ. Ate le mu minister ti miŋ ye a loŋ ko maraliŋ, tiliŋo niŋ kiiti bundaalu to. So, wo ye miŋ, a naata ɲiŋ waati ate ye seedendiroo ke TRRC. Adama, kibaaroo ɲiŋ naata ɲaadii le? Aduŋ muŋ ne ye a tinna ɲanta ka ɲiŋ kuwo jiibee quickly, janniŋ miŋ a la noo yele la? A kummaayaata baake le. Niŋ i ye Baba Dindin na testimony jiibee, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Gambianoo bee be nuŋ eager-riŋ ne. Because Baba Dindin, moolu ye a la diyaamoolu moyi le, way back to 2012, ŋa Yaya Jammeh la diyaamoolu moyi le 2012. Daamiŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh faŋo ne loota a ko, a ye moo kononto meŋ ye a loŋ ko i ye wolu execute, i ye mennu faa nuŋ, moo kononto kasubuntonkoolu. Ko a ye yaamaroo bo soto daamiŋ to, wo le keta Justice Ministry walla n na bankoo la luwaa la kuntonkoo, wo le ye a yaamari ko ɲiŋ mu luwaa ti puru a ye ke bankoo kaŋ jaŋ. So, moo bee ye a loŋ ko Baba Dindin wo le be seedeyaaroo la tooɲaa commission to fo, wo to bii de, Yaya ye meŋ fo, fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte, wo to a be naa feŋ ke la. Wa muŋ ne naata ke? Biriŋ Baba Dindin kacaalu keta TRRC fo kuwolu futata wo dulaa to. I ye a ɲininkaa ko wo luŋ na, because seedoolu soto mennu ye a loŋ a fo ko Baba Dindin maabeeta le biriŋ i be wo moo konontoolu faa la. So Baba Dindin naata ka muŋ ne fo, a ko wo luŋ na, ate maŋ a loŋ a be daamiŋ foloo a ye wolu faa, ka wolu suuta a be daamiŋ. Muŋ ne kono. Bari koridaa fula le be a bulu, a be daamiŋ a ka moolu faa, ate wo fanaŋ fo la. Because ate moo remember a be daamiŋ. So a naata a fo ko ate maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ fo a laata a fanaŋ ka be jiki, i ye a loŋ criminal lawyer, criminal justice lawyer, a ka criminality loŋ baake le. Baba Dindin was a dead criminal in that juncture because a ye criminal procedure naati naŋ. A ye muŋ ne ke, a ko ate la, a la passport wo le be a fo la ko ate maŋ tara jaŋ. So i ye a loŋ niŋ comme pure criminal action le wo ti. Criminal le ka wo ke. So niŋ moo be jee lawyer, niŋ a tara ɲiŋ mu lawyer ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ smart, a be a fo la, haa, ɲiŋ na caliber be ɲaamiŋ, niŋ i ye a je a be ɲiŋ fo la, wo to tooɲaa le mu, ɲiŋ a maŋ taa, hani maŋ wo kono jiibee. Bari Essa ye a force le fo i ye passport kono jiibee. Passport ye a yitandi ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne wo luŋ na, a maŋ taama. So i ye Baba Dindin muta wo le to, i ye a siti kap, bari a balanta le far, ka a fo ko ate ye moolu tajiraa jaŋ ne, moolu soto meŋ, Baaloo Kante ɲolu bee ye a fo ko panel to Baba Dindin niŋ a sunjoo kuntu jee. Ate wo Baba Dindin kiliŋo, i ye a fo ko Yaya Jammeh faŋo ye a fo ko ate le ye a yaamari, puru a ye wo moo kononto faa. Saayiŋ niŋ i ye a tooɲaa tooɲaa Baba Dindin maŋ a fo Yaya Jammeh as Attorney General ka a yaamari wo la. Baba Dindin has all right puru ka a fo Gambiyankoolu ye ko Yaya Jammeh fele, a be moo kononto faa la bari a niŋ luwaa maŋ taa. Baba Dindin ye wo right soto because ate le mu Attorney General ti. But he have never Adama, m be i la kuma kuntu jaŋ. I ye a loŋ, Mballo Kante la ɲiŋ testimony ɲiŋ, a maŋ ke komi a ye a fo TRRC dammaŋ ne. Kabiriŋ hakiloo be a kaŋ, a niŋ Pa Nderry la interview nuŋ, a ye a fo jee le. Moo duniyaa bee ye a moyi. A ko Baba Dindin ye a muta le, a ye a sunjoo kuntu. A ye wo fo, a meeta wo fo la le. Anduŋ ate faŋ ye miŋ fanaŋ loŋ ne ko kabiriŋ a be prison, a niŋ Baba Dindin naata ɲoo je le, miŋ keta jee fanaŋ, a ye wo fanaŋ fo moolu ye jee. Bari i ye miŋ fo, Baba Dindin ye kuwo ɲiŋ taa muŋ ne kaŋ, ka a fo ko a maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, from where ka a fo ko a maŋ tara ɲiŋ bankoo, fo a lafita passport sambu la naŋ ka wo ke as an evidence. Jee a ye naa ke kotenke miŋ ye a loŋ ko hani m be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, bari hani nte be nuŋ fo NIA, ɲinnu faŋ naata jee luŋ meŋ na m bi jee le. Wo to tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. It's sad. It is very sad. Wo le naŋ ko Baba Dindin a ye record break le. Bari i naata a jiibee, a la keebaa faŋ Ousman Sow, ka taa fo Foday Barry ɲolu, aniŋ Baba Saho ɲolu. Wolu bee i ka muŋ ne Peter and John le mu. Definitely, you know, ɲiŋ la kuwo ɲanta ke la Gambiyankoolu la lesson baa le ti anyway, especially the key position holders at the moment. Okay, okay. Awa, niŋ i ye kuwo ɲaadi le. Komi ŋa muŋ fo doroŋ, hani saayiŋ m be muru la wo kumakaŋo le kaŋ doroŋ, niŋ i be public office, i se a loŋ ko, hani a ye a tara president wo le ke jee, bari i be moolu le ye jee. Niŋ a ye i bula kuu la miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaalu maŋ taa, i ye right soto le puru ka resign. Palaasoo ɲiŋ bula, i ye taa i la haajoo la. Bari kana palaasoo ɲiŋ abuse, i ye kodoo nooma, i ye kuu ke Gambiyanoo la miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la. Anduŋ, komi Adama ye a fo ɲaamiŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i be position baa le to ɲiŋ Gambia kono jaŋ, be it the judiciary wo, fo ministerlu wo, fo ka taa daa wo daa, TRRC be jiibee kaŋ ne, anduŋ m be a fo kaŋ ne ko never again. N te soŋ na a la kotenke. Moo wo moo ko i be power abuse la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n te soŋ na a la kotenke. M be diyaamu la le, dee wo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. M be jiibeeroo la because lesson baa kataŋo ŋa wo learn from this TRRC. Ntolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ kuwolu bee be ke kaŋ Gambia kono jaŋ ne. Anduŋ a fele, a bee waaɲaari kaŋ TRRC. Wo to moo wo moo ye a loŋ ko i be kuu kuruŋo le plan kaŋ against ntolu, Ala faŋo te soŋ na wo la. Saayiŋ ntolu pareeta kuwolu bee la, anduŋ m be jiibeeroo ke kaŋ ne. Anduŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be kuu kuruŋo le plan kaŋ, m be a fo kaŋ ne kotenke. desist from that, because muŋ ne keta, ɲaa le yeleta le, saayiŋ ka moolu deyindi wo banta le. Public office, i kana a fo i be a abuse la le, moolu be a fo la le, hani a ye a tara i be moolu arrest la le, bari m be a fo la le, hani a tara i be moolu detain la le, m be a fo la le, because muŋ ne keta, diyaamoo wo le ɲanta ke la, wo le kuwolu doolu baŋ na. Niŋ i ye a loŋ ko i ye i bula kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, a niŋ luwaa maŋ taa, i bori wo kuwo la, i ye a bula jee. Babadi niŋ Jobarteh ɲolu ye kuwo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee ka naa laa ɲoo kaŋ. I ka taa TRRC, ka i baŋ, i ka a fo itolu moo ke, fo i ka i laa kaŋ. I ɲaa ka tara, i ka sila hadamadiŋolu la, i ka haaɲi Ala la. I faŋo ka a loŋ ne ko n sondomoo kono m be muŋ fo kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Bari, nte fee i ka a miira le ko TRRC, caahaani kuwo lem wala neenee kuwo lem, i ka a fo le ko naa hi, lii su jeexee dara du am, dara du am. Alamaa ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ kayira kono. Itolu ye a fo niŋ ko ɲiŋ TRRC mu caahaani kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko millions wo le ka spend ɲiŋ kunto pour ka a je ko ɲiŋ kuwo le kisi kisi a ye seneyaa. Wo le ye a tinna i ka taa sii TRRC, niŋ a ye a tara i ye backup le soto dulaa doo to. Itolu niŋ wo backup be Gambia le warata bee ti. Aniŋ kuwolu bee ti. Niŋ tara doolu be public office le, i be a je ko ŋa masiiboo ke le, m be TRRC, hani saayiŋ m be dookuwo la public office. N ka a fo ne ko m be jiibee kaŋ ne. Alamaa TRRC ye baŋ kayira kono, ye recommendationolu safee, kuu meŋ ke jee. Gambia diŋolu fanaŋ ɲanto, wala ne be a loŋ na ko Gambianolu ko never again and never again it shall be. A baraka baake, baadiŋ ŋa naa Daniel, Jene be la noo la. Awa, m naa la kuwo ɲiŋ faŋ, ŋa muŋ new pattern je la a be wuli kaŋ ɲiŋ kuwo kono. Bari a mu kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ tereŋ. Bari hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo koteŋ, you know, i maŋ bankoo suula, wolu ye kunkuloolu suula i la palaasoo niŋ i la kodoo. Ka a fo ko i la dimbaalu, wo le kummaayaata itolu ye bankoo diŋolu ti. Bankoo ɲiŋ ne meŋ si bankoo je. Wo le ye a tinna ɲiŋ nene te ntolu la kumboo moyi la. Saayiŋ n fele m be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono, aniŋ ŋa moolu suutee miŋ ye a loŋ ko wolu daa te banku kuu to, wolu be kunkuloo dammaŋ ne. A fele Babadi ye miŋ bee fo jaŋ, niŋ moo koteŋo doolu ŋa a moyi, i la family ye wo le kummaayandi bankoo ti. Family, wala security, nte la baŋ, nte la family kono, bari ite be wandi family le kumbondi kaŋ. Ite be wandi family le tajiriyaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye wandi family le tanna, ite la sababu ye a tinna ko i ye i soro, i ye i faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo niikuyaa warata baake le moo, wo kuwo ɲiŋ, a daatula, ŋa miira la, ŋa miira la, ŋa miira la, ŋa kuma tante sa. Gambia, ɲiŋ bankoo. Anyway, ali si laa noo, this time ali si laa noo, ali si laa noo, nte te feŋ taa noo jaŋ bii. Minnu be tubaabuduu fanaŋ, ali si wolu la nombaalu fanaŋ fo. Maybe around WhatsApp di, niŋ minnu be jana, wolu si a call jee. Okay. Ali si laa noo, ali si wolu la nombaalu fo. 6999130, 6999130, 9388430, wala puru Gambianoo ti, Adama si WhatsApp number dii, puru miŋ ye a loŋ ko i be a call la WhatsApp. Adama. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Awa. Naam. Ali la programme be diyaariŋ baake le. A baraka baake, too dimaa, i be kumandoo la mintoo? N too mu Ɲima le ti, Mane. Ɲima Mane, bisimilla programme. Brikama. Faamoo be kontoŋ ɲe baake waay. A be moyi kaŋ. Hawa, ntolu la ɲiŋ bankoo la kuwo balafaa le. Tooɲaa la. Balafaa baa, Gambia diŋolu ka ɲoo tilimbaliyaa. Hani Guinée Bissau. Wolu miŋ ye a loŋ ko i si a fo musilimoolu maŋ siyaa jee, a bee mu sooninkeelu ti, wolu buka ɲiŋ tilimbaliyaa jaw, jaw, jaw baa ke ɲoo la. Nte Baba Dindi la kuwo ye, a ye n tereŋ ne faŋ, a ye n jaakali, a ye n kawuta, i buka daŋo bayindi noo. Ala wo maarii, Ala Mansa la kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari kuwo miŋ ka taa, a ka taa ɲaamiŋ fanaŋ, never again te soto la, a be repeat kaŋ ne. Economic TRRC wo le be soto la. Because tappaleyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ bataa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ corruption miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye a korosi, i ka jaakali. A baraka baake, m baadiŋ, se doo fanaŋ taa, i fanaŋ ye a baraka baake. Moo wo moo lafita call ke la WhatsApp, Adama la number be jee le, a ye a paste screen o to jee le. Hello, hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Hawa. Naam. A be di? M be jaŋ doroŋ, too dimaa, i be kumandoo la mintoo le? Gunjur Sambia. Bisimilla programme. Ɲiŋ diyaamoo bee, Hawa. A waatoo, a maŋ siyaa, be ntolu faŋo le bulu, ŋa karteo fayi doroŋ ŋa mansakundaa faliŋ. TRRC ye recommendation o ke rek, wolu ye a landi jee, niŋ faliŋo keta, wolu be a implement la le. Wolu be a implement. Ɲinnu mennu be jee, wolu nte de, bari minnu bi naa, wolu be a implement. So, waatoo be meŋ doroŋ, ŋa karteo fayi, ŋa mansakundaa faliŋ. Ala baraka baake. A baraka baake. M maŋ a fo Adama ye caller soto. N si doo taa. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Too dimaa, i be kumandoo la mintoo le? M be kumandoo Kiti le. Too dimaa duŋ? Amadou Sedi. Amadou Sedi, bisimilla programme o to. Yoo, ali la programoo be diyaariŋ baake. A baraka baake. Yoo, Alamaa Ala ye ali so kayiroo la. Amiin. Ali niŋ kiilaa. Amiin. Ali ka ɲiŋ muŋ na kumoo fo teŋ. Tuma doo, niŋ Ala sonta a be i donna la juloo la le. I ye a loŋ hadamadiŋ, i ɲoŋ hadamadiŋo taalu ye tilimbaliyaa la, i ye naa loo tooɲaa dulaa to, i ko i te tooɲaa fo la. Bari Ala le mu kiitii tee mansoo ti. Alamaa Ala ye sawoo londi ɲinnu ma. Haa, i ye moolu muŋ toora, Alamaa Ala ye wolu sawoo londi i ma, Ala niŋ kiilaa horomoo kaŋ. Ala baraka, ala baraka. A baraka baake. Moo moo lafita Adama call la, a la number mu 759 3387, 759 3387. Wo le number ti muŋ ye a loŋ ko i si a call noo WhatsApp. Hani saayiŋ ŋa caller soto line o to, n si wo fanaŋ juubee. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay, kaŋo lafaa domandiŋ, m buka i moyi. Allo? Allo, assalamu alaikum. I la radio talaa domandiŋ, n si ɲoo moyi noo. Salam. Too diimaa duŋ, aniŋ i be kumandiroo la mintoo le? Ka a fo silaama loŋ, i la kumoo ɲiŋ, i ye a fo kumoo baŋ ne, hadamadiŋo, i kana sila Ala la, i ye haajuu muna hadamadiŋolu ɲaa. Ɲiŋ kumoo a taata naata, a ye wo doroŋ ne sere, parce que ite ɲaa be tilindiŋ moolu la, i maŋ lafi ka tooɲaa fo moolu ye jee, i ye a fo ko kaari ɲiŋ. Bari ite niŋ Ala teema, i ye a loŋ ne i ka miŋ fo, wo maŋ tara keeriŋ. Aduŋ i ye a loŋ ne i niŋ Ala teema, i ye miŋ ke, ite ye wo loŋ. Woto ali ŋa a tu Ala bulu, Ala ye kiitoo tee i niŋ i teema doroŋ. Amiin, a baraka baake. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ali be kayiroo to? Kayiroo doroŋ, too diimaa, aniŋ i be kumandiroo la mintoo le? FM la ambassador le mu, Sana Ceesay, Tujereng Faraku. Sana, bisimila programoo to. Yoo, m be i kontoŋ na baake. Ŋa i joo. M be Pa Modou kontoŋ na baake. A be i moyi kaŋ. Cheikh Omar fanaŋ kontoŋ na aniŋ Adama Fadel. A be i moyi kaŋ. A la programoo be kummayaariŋ baake, Gambiyankoolu be a lamoyi kaŋ. Yoo, nte lafita daadiroo miŋ ke la, wo le mu Pa Modou pour ali si ɲiŋ fo a ye ko feere wo feere to Dukara, a tara radio ɲiŋ kana futa fo Basse. Ka taa fo Gambia danta daameŋ to Dukara, a ye wo feeroo bee ke, moolu be duwaa ke la pour Ala si wo ke noo, bari m be Ala daana fo Ala si a sooneyandi a bulu. Inshallah. Yoo, Baba Dindin na kuwo. Baba Dindin, moolu ye a niŋ Ala le bula ɲoo la, anduŋ hani ŋa a niŋ Ala bula ɲoo la, moolu be i la loo dulaa tara jee le, because ɲiŋ kuwo fo kuu ye bo jee. A baraka baake ko. Hani, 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 kana fo ɲaa baraka, n soto bandi. Radio ɲiŋ ŋa. A taata ye by all means, Ala wo Ala. Ali duwaa ɲini a la kuwo la baake, because i ye a loŋ kendeyaa niŋ bataa le mu. Hello, assalamu alaikum. Radio ɲiŋ Gambia bee, moolu bee si duwaa ɲini radio ɲiŋ na kuwo la. Ali duwaa ye fanaŋ. Ali hay o fanaŋ moolu si a tara by all means ŋa kara a bala baake pour a si Sirifu Kundaalu duwaa ɲini, i duwaa radio ɲiŋ, radio ɲiŋ ye yiriwaa. Ka fere Live TV fanaŋ, moo soto a la, wo be Gambiyankoolu maakoyi la baake. A baraka, a baraka, a baraka. Adama ye ko. Adama, a fo a ye Dukara, niŋ a be diyaamu la, a ka janfa mayi kono la, a ka ntolu lamoyirilaalu bataandi baake, a la kaŋo jamaa jamaa buka fiŋ. Ok, a be i moyi kaŋ, a baraka baake, i la wo jeeroo to, a baraka baake. Paa fanaŋ ye i la kumoo moyi, i la be lamoyiroo ke kaŋ, a ye i la kumoo moyi, m be a kata la a ka futa jee, a baraka baake. Hello. Hello. Hello, hello, assalamu alaikum. Wa salam, ali niŋ baraa. Tana nte, i too diimaa, aniŋ i be kumandiroo la mintoo le? Nte mu Usman Drame, calling from Germany, born in Britain. Bisimila programoo to, Usman. Okay, well, you know, komi Baba Dindin ɲolu la kuwo niŋ ɲiŋ doŋol. Wolu la kuwo Gambiyanolu, a maŋ jara ŋa koronto wolu ko, you know, wolu la kuwo koto, because niŋ wolu bee be siiriŋ Gambia. So, Gambia right now, nte ŋa a je ɲaamiŋ, ntolu la main target ɲanta ke la miŋ Senegal. Senegal, i be Gambia samba kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ, you know, it's very wrong. It's not a direct, you know, it's not a correct direction. So Gambia ɲanta try la by all means ŋa kartolu ɲini, ŋa ID cardolu ɲini, ŋa voters cardolu ɲini, ŋa ɲiŋ mansakunda faliŋ. Niŋ ŋa mansakunda faliŋ, Gambia la baa kono, ɲiŋ foreign clone miŋ bi jee, ŋa i bee fintandi jee. I ka a je le Senegal be Gambia use kaŋ baake. Anduŋ i be Gambia use la le, Gambia use fo i ye baŋ, next minute i ye naa kick out, hani n suulata feŋo le bulu, feŋo miŋ ye a loŋ ko a te itolu nafaa la, n te a soto la jee. Because a ŋaniyo te la. Senegal na future i be a tiɲaa kaŋ, na future i bota tiɲaa kaŋ. So, wo ɲanta ke la moolu la big concern ti, m be wo kuwo daŋ na ɲaamiŋ. Baba Dindin ɲolu niŋ ɲiŋ doŋo. A maŋ jara ŋa koronto wolu koto. Niŋ wolu be siiriŋ Gambia, niŋ Ala sonta, niŋ wolu be a bulu ɲoo. A baraka baake. Baraka baake, ŋa tentu ŋa jayi, doo fanaŋ be line o to. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Too diimaa aniŋ i be kumandoo la mintoo le? Programme o be diyaariŋ. A baraka baake. Tombonda fee Germany. I bisimila programme o to. Ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ na, ali be moolu ka meŋ fo, ali maŋ sooneyaa a la, ali te jii la ka kuu ke moo ye, m be ɲoo maakoyi la le. Journalistolu le be wuli la, ali ye futa oppositionolu ma, ŋa laa ɲoo kaŋ, ali ye kuma i ye, TRRC fanaŋ, ali ye diyaamu i ye, NIA ɲiŋ last week o, NIA la ɲiŋ moolu mennu taata jee, i be i dindi dookuwo la. Kabiriŋ Lamin Dampha le mu baŋ, fo Baba Dindin le mu baŋ, fo Foday Barry le mu baŋ, i ye i bee jindi dookuwo la. Niŋ i taata jee ka tara wara ka behave ɲaameŋ, buka tooɲaa fo, i be TRRC juubee la komeŋ Dindin groupe o, ɲaŋ doolu be sindi la le foloo. Niŋ i lafita tooɲaa fo la, i ye muru naŋ. A baraka baake, kam daŋa one last caller taa, 'cause waatoo bunta jee, waatoo ye n jamfaa le, 1 minute dammaa tuta jee. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Oto jaŋ. Hello. Oto jaŋ. Nte mu na feŋ le meŋ be daa ŋa kiliŋ taa. A ka munta niŋ wo maŋ tara ɲoo moyi kaŋ, doo bi jaŋ so jiibee. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Radio talaa domandiŋ, too diimaa duŋ? Tunko Mane, ka bo Fitale Hawa. Bismillah programme o to. Ok, ɲiŋ meŋ call ke Jamane, wo le solution o fo. Ɲiŋ TRRC, ɲiŋ moolu mennu be jaŋ, ŋa ɲina wolu la. Meŋ mu moolu la main problem o to, wo le mu IEC ti. Politician o, i si moolu diimaa IEC to baa, baa, baake, aduŋ Gambia bee ke loo la a to, because karte kuwo ɲiŋ a kanta sila baake. Kartoo si tiɲaa noo waati wo waati ndiŋ. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ doolu be ɲoo kaŋ ne, meŋ call ke Jamane, wo ye meŋ fo, it's the reality, ŋa ɲina wolu la. Meŋ mu problem o ti, wo le mu IEC ti. Politicianolu ye a kata ye moolu maakoyi wolu to baa, baa, baake. Ok, a baraka baake. A baraka baake, waatoo banta le fereŋ, m maŋ a miira n si caller doo taa noo kotenke, 'cause waatoo ye n jamfaa le, n si saroo dii. Ok. Woto, ala baraka baake. Woto, Adama, i si saroo dii, then Awa, then ŋa programme o kumfaa. Nte ŋa moolu tentu ŋa i jayi baake, mennu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ waatoo siita ka kafu maa ke daakeŋ to, ka kafu maa ke daakeŋ ɲiŋ kacaa ɲiŋ kono, aniŋ lamoyilaa be daa wo daa, aniŋ jiibeelaa be daa wo daa, ŋa i tentu ŋa i jayi baake, aniŋ APS be daaniroo ke la, i ko niŋ moo be maakoyi kaŋ, i be kuu kaŋ, niŋ a ka jiyo boyi kaŋ, i fanaŋ ka i koyi mara, woto m fanaŋ ŋa kafu ɲoo ma, ŋa APS ŋa i sembentuyaa, ŋa i la serviceolu taamandi. Woto, ŋa Ala subhanahu wa taala tentu, tentoo be kanoo noo kono, ŋa warandi, ɲiŋ warandiroo be danna siiriŋ. A baraka baake, Awa. Ka jiibeeraalu tentu doroŋ aniŋ lamoyiraalu, ka a fo i ye ala baraka baake, minnu be lamoyiroo aniŋ minnu fanaŋ ye call ke meŋ duŋ noo. Ka i bee tentu baake, komiŋ ka Adama ye a fo ɲaamiŋ, APS bi jee le, itolu ka programme o sponsor. Anduŋ ŋa a fo ɲaamiŋ fanaŋ programme o kuŋ foloo to. Moo wo moo ye a loŋ ko i si i buloo duŋ noo programme o koto, i ye i buloo duŋ jee, because fueloo le ka saŋ, cash power le ka saŋ. So, surtout kuraŋo buka system baake, n ka fueloo saŋ baa baake le, anduŋ staffolu fanaŋ bi jaŋ ne, kuu jamaa bi jaŋ ne, woto ali si ali buloo duŋ programme o koto, i si a je programme o si taa noo ɲaato ɲaamiŋ. APS fanaŋ miŋ ye a loŋ ko itolu le programme o sponsor kaŋ, ali si ali buloo duŋ wo fanaŋ koto, 'cause i ka kodoo bondi ɲaamiŋ, niŋ atolu fanaŋ ka i maakoyi wo ɲaama, i si a je itolu fanaŋ be taa santo wo le ɲaama. Ala baraka baake, fo niŋ n naata koteŋ sibiti koteŋ, inshallah. Ala baraka baake. Awa, Adama, a jiibee, a to duŋ, Awa, kibaaroo minnu ka bo naŋ Liverpool. M be sobiriŋ ɲiŋ na koodaalu, paamoolu, janniŋ ali be paamoolu je la jee, janniŋ ali be paamoolu je la Gambia bankoo kaŋ saayiŋ. A si ke noo kari 6 ɲoŋ de. N ka kibaari siifaa je naŋ ka bo naŋ Liverpool, wala ŋa a loŋ ko de paamoolu daal, paamoolu naata le. Paamoolu naata, kaatu Liverpool maŋ tara, Liverpool, n ka feŋ je, feŋ ka bo naŋ Liverpool saayiŋ teŋ. Wala ali ŋa a loŋ ko paamoolu maŋ naa foloo, ali maŋ paamoolu je foloo Gambia. Wo duula, wo duula. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali niŋ baara baake, alitolu minnu ye programme o muta n fee, ali be jiibeeroo la, ali commenting ke, anduŋ minnu fanaŋ ye kumandiroo ke, bari minnu fanaŋ maŋ duŋ noo, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. M be a fo la le ko, katala baalu minnu keta APS ti, ali si n maakoyi, ŋa ɲoo maakoyi, ali fanaŋ ye APS sembentuyaa i la business o kono. Kodekiwolu to, top upolu to, mobile top up ɲolu to, ka taa ndunka ɲolu, i ka wo bee ke ali ye le. Woto APS m be a fo la i ye a baraka baake, Komi Adama ye a fo ɲaameŋ, niŋ moo be koomaa la, i fanaŋ si i konoo maa. N be a fo la i ye a baraka baake. Nte le mu ali baadiŋmaa, nte le ŋa ɲiŋ programoo present ali ye jaŋ, bari minnu ye a muta n fee, wo le mu Adama Fadera ti aniŋ Awa Mane, ka programoo naati ali ye Miŋ Keta, Minnu Keta ti. Kibaari kuŋolu minnu ye a loŋ ko i keta lookuŋ tambilaa le. N na jeeroo le mu, aduŋ kumoo duŋ fanaŋ maŋ diyaa. Niŋ ŋa feŋ feŋ fo, niŋ a keta moo wo moo ye kasiti, ali si ali hakkoo boyindi moolu ye. N be ali tentu la, n be ali jayi la, baraka baake fo waati doo. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you.